Sadi. Apa nih bagian seng? Oh tasing ani takuk bongka sini Purworetonpurni chairman bini logi songnya seng bofai manjak pakai sini Tripura mau tani ingai oma hai sasara masaya maneng ya hai jengjalok lajak abno nukoi seng kakami jotono bini oro faijak apa nih bagian seng je manjak bono subaina nih bagai seng oro joto sini Tripura mau tani adong sengkrak rok Putum lajak abni bagai seng bini oro fayai bini nukha ago bobtui bini sakuri belaikena hamya bo cari mas haidar ni belaike serius ke kalajak abni bagai seng suba nam bagai seng bini oro fayai dan bagai seng jotono uduk nalai ma faika asuk sawina ang jotono no khulum baikya asa hakal tabi teh kan kasabi ben Ngosong sih kan. anu sang aja ro isak di Tahu. nikok sih jadi dah kasari Sundebe. Kalau dorkar kain bono sang nada. Sadi do. Sadi. ada sari asa beleke tini hambai margo sini ti pramta joto adong rono tini se sini naharmong bubagan je naharmong obono je suksak sini ti parsado pharano subana na bagi je bubagan dagi mumbai nyo sung tini ora hanya hai phai sok pai ka sini jompujola adi bolok ni bisingo Purworetonpurni west group of the colony ni parabo sini takho belenyo sak sori hamya sung nuk phaikia belenyo kharome singsa te wanama singsa oma heje jungzalo klai tongkha sini takho bungni sungor phaiman phaikia sini takho buddhi deborma biddi deborma bupa angka sopon deborma se oma ke sungje wanama singsa sini ti parasaro sini bongso bubagarani bongson bororo oma ke jungzalo je klai tongmani tangmanya teimanya besak kelai tuyinai ajinai keringi tongmani belenya sungtini ti paramau thakha kamjak tongmalia sungma keno joto sini adong rok oma ke khapom lajak bi lajak oma ke jungjalo sungje klai tonglaimani on bagnya sungtini mas phaisok phaka sini takhuk bidi debor mana sungje mangsak sin ti paramau ta hoike sung subalani bagai sung tini busangok abugui phelejak ebong sung tu subalani tini sini bini des hori hamyarano sung biti bere sanan bagai sung nainai tamo jungjalo tong sung abono sung kisi misa sung subalanyai abono joto lukono ang message khanya mutungo amake sinti para sar kubung ma am tayono amake saksori hamya tangai timia saimia lukonga ajunai kering bagai lukonga sasara langai tongai mani amake no subalai thong asukok khanya ang joto media friends no leke hambai yakha tema sadi Nisita. Nong joto na hambai marka beleke no sonte ha so bukan bagai tahu na tetap kaham kita sih dokter saya coba makan kita sama nih abang pakai belek ko wana ka belek no ajina buker abang pakai nong belek ke bekak sang kanong no goy abang nong hantar pacar hambai itu no pasti nong ya pakai coba makan pasti nong coba di abang no belek ko wana dokter bahan kaham ke naik ya Ruginole biang telang khatai busuk romuni bo hamya kelaja rugino hingke je kumbulung joran no naiman ko abang pore kasih bisam gono telang kha am sunu ko tap dorte hingke naiman yagulo doktor khata muni saka dokter hingke bono saw be kedeng kasih dus unjak sago bos sepano som kere kha am te hingne sawo hingke boni je extra di fudo hingke saw kasih bonti pore khawo be kedeng bisingni aje tongwa bo basa sikon wa tor bagai make kosto nangjang nai bo honi sawo epeno boro bithiro ma bai hamlia hingke te boro doktor ka ham na ro manya jin sawo hingke rangkani bagai nyai mayang khangka abon beleke ta konyo nai meya kusun hingke tini nongni nogo phainai chuba phainai abo bobodol ni tei chuba phaikya abo kisa ti pramo thate hingke rugini bung khata mo bidi hingke nini kha susmita utrai khorok busuk nongni koroksa utrai ni bung kha hakas